"Wala in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tem terima kasih keu lôn, lôn tamah lom keudroe keuh. Sama dengan hikmah syukur itu dua, nyang gohlom na akan meutamah, nyang ka na hana gadôh. Nyang ka juga lah kita nyoe beuet ikut aku. Hana juga. Asyukru dua fungsi dia. Yang pertama, qaidul lil maujudi, dan yang kedua, asyukru adalah saidul lil mafqudi, niku. Syukur itu merupakan dua alat fungsi. Satu, qaidul lil maujud, barang nyang ka na hana cok pula Tuhan, ikat. Dan yang kedua, saidul lil mafqud, nyang gohlom na jak cari lé jih. Itulah la azidannakum. Meunyoe nyang ka dijok lé Tuhan keu geutanyoe nikmat mudah, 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 nyan ngon taat na nangku. Supaya barang mudah nyan bèk dicok pulang, peue nyang ka na jenjang akan naik, bèk kira-kira jih tapeugöt salah peue nyang ka geujok. Meunyoe taikuti lagèe peurintah Allah Taala, taikuti, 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 lagèe nijok, sama dengan nyang gohlom troh tamah lom. Nyang ka meurumpok dum na raseuki, deungon tasyukuri, tamah bacut teuk. Nyang ka meurumpok dum na rayeuk, mantong rayeuk bacut teuk, nangku. Nyang ka meurumpok ureueng inong dihargai, tamah deungon gèt na bakri, tamah bacut teuk lé Allah Taala.